Tunlhah hi Bengal Bozol khosung mi kiloikhom in an nehkhom bol diu ahin, hiche hi ave dinga che ding kin vekhom soh kei ute o. Let's go. Pu jong tam mama jeng, nehkhop sia ni kachang jong ne jou hin. Chuvang hi min nai lou dan. Abona bu hin mi kamu nai pon. Mi hi asel doh tale kilom in. Ke. Langa hi bongsa le ankam, langa hi bongsa le ankam. Bongsa le ankam, oi te ta thao va kang, sa le ankam, oi te ta thao va kang chema kan no hin. Chiva hi le asa hin. Amu thei na vang. Golang Seiboi, Finance Secretary, BCF. Avel sa hoi, ta sa sab kala sa BPN nu. So, langa ho fruit sa hin ipi ham salad ati ipi ham min ju ga avel. Bengal la, Bozol khanglai te an nehkhom diu hin. Coca-Cola. Ka kihoulimpi ding Golhang Naomin. Ahile, Golhang pu tunia namanu Bengal Bozol kiloikhom hin na. Hiche iti kum a nung kiphu a ipi doi le tup nanei uva tunia hi nehkhom hin nahin gon jing um ti hilchen khan jong phante. Ayo. Chu a che tup le doi gon a kinei dih pon na. Jongle khosung khat, insung khat hina jal a chu na. Okay. Hita ga kisukhom a, ga kine, an nehkhom ho, le ga kihoulim khom ti hi. Insung khat, khosung khat hina jal a chu kilungto, kingailut vetsahna, hiche hi hung kigong hi. Chule tuma bana hi chan gei plan hung kigong ding ham ti vang chu, atu chan in akisei doh thei nai pon na, mi na jal a chun. Okay, okay. Pathen phatsah ahile, aban ban jong hung kichai ve jing ding hi. Ahile tu le tua hi Bengal sunga Bozol insung mi, mi ijat mong mong na um tam? Tu tua hi mi 17 ti ho vel khi ve. 17 na. Kho khat na Bengal sunga um ding atam mama jing in. Chennai langa, Chennai a Kuki chate sang na tam dih chai. Kipa men na. Ahile. Next a ipi tabang plan na gon uvam ti chu trip che ding na hin sei po jam na jo lang chun. Nang gel dan a hi tabang next plan hi tabang na gon uvam ti sei tum. Ipi le kipa men na, ipi le tu chung chu apatna pen hi nalai jin na. Tu chung a kilolhin tabang a hung kilolhin pi ai le na. Mihem lunggel a chu thil tampi kigel nan ti jong le Pathen phatsah ahile chun kisubulit jou lou ti na. Okay. Tuni tabang a kilungto a Pathen phatsah jing pi ai le khovei teng jong le kon trip che ding ho vel ahilou le. Ahithei tah ma jong le, in lang pot lou ding sese ho vel in jong na. Christmas mun khat a kimang khom thei le, bang Christmas ho chan gei bi ang ga man khom ding na. Hita hi kilungto tah, che jom peh ding. Aboi hahsa um jong le, hita hi kivet to jing ding. Ti hi. Okay. Ahile tunia na kiloikhom u hi ipi bol ding na gon ham a? Ti dan chu ipi seinom ahilou le, seikhoh ding ahilou le, bol ding, sei ding um khat tua na kikou khom ham lou le ipi na gon dan ham? Chu seikhoh ding jong chu um dih pon na, jong le. Tu, akum kum a um jong ki um tan, hung thah jong ki um tan. Mi hi ja khosung khat na kona hung kivai kon doh, hung ki um khom hen na. In la ngai nu le pa dalha hung kihung kon doh, ki um khom hi chu. Ajeh beh ga kimuto khom a, an neh khom beh ga nei khom ding ti chu. Ahung kipatna chu chu hi jing. Ajeh chu natong cheh kin na, hin sot ni chom cheh hin cha chu dei banga kimuto thei lou na chu khat vei beh. Ibon cheh kin kikimsuh kei hen lang. An neh khom chai jing hen lang, maicham neo khat chai jing lang, kisem khom le ti chu. Kidei thupi pen hin la vang sem ten tuni hin. Ni mi thum mi li tabang hi hung thei lou um ti jong le. Atamjo vang hi ka kikim nau ve. Okay, kipa mama jing hilchetna hoitah nahin nei na. Kithangatpi nom mama. Kei ho khu le veng in bol jou hih jong lang bol jol. Kiloikhom Bangalore in hitabang tohgon hoitah nahin nei uva. An ho nahin neh khom thei uva, bu le me tui tahtah nahin hon uva. Kei jong invite nahin bol jeh uvin achung uva kipa thu kahin sei na. Ahile, hiche tunia neh khom nahin nei pau hi na. Amimal cheh natoh doh ham ahilou le, hitia hi sponsor nahin bol u kah la khat toh um kha ham ti khat chu hilchetna khat nei chun phante. Hiche sponsor lom jong um dih pon na. Kilung khat, kitha khat, kingailu, insung khat, khosung khat hina jal a chu na. An nei pan 10, 20 hen, 500, 1000 jong le na. Hitia hi koima tum dang hi jaja na pudoh ding kiti ba hitia hi kisei a na. Hitia chu kipudoh khom a, kibol hi jing. Ahivang ki Pathen lungset in, kisei ngai thei na. Hijeh chun, mi adi jong, mi lhomcha kivangin, Bongsa jong kg ja ham kichon, asa kg ja ham kichon na. Okay. Tua ni ning thing se na kibol jo hi. Okay, achuti le na. Koi hile, Buljol khosunga um nungah gol hon ana mu thei ding, ana vet thei ding ahi na. Nangin tuni nikho hi, tua hi nangho cheng cheng mi 17 val na um tauvin na. Hijeh chun tua hi ahung nom khat le ni um mai thei nalai hin na. Ahung ding ho koma ipi tobang seipeh nom na nei am, ahilou le hilchet nom na nei am ti khat chu themkhat hin sei le chun phante. Gamchom pot kiti hin na insung genthei jeh a kipot soh kei hin na. Insung nopsah jeh a koima in gamchom kipot soh hin na. Chule, koi tabang insung genthei jeh a gamchom hung pot nom ma le na. Amasapen a khat toh kihoutoh masat ding na. Ahilou le, thanop bang, thanop ji mai mai a hung pot ding hi le na. Koima hung da jing hin na. Ahi chu, ka ga sei nom chu. Hung ni a hung kipat doh nga le genthei hahsat ni hen lang, khat ni jong le ka insung genthei a hung vaikon doh te. Nop ni hahsat ni hen lang kipa ni jong le na. Thi ni man ni jong le ka insung genthei hahsat ni a hung vaikon doh kahi ti chu. Akigel doh jing jing thei ding ahi le na. Chu chu angahchat na hi gamchom hung pot. Chu ka sei nom e. Okay. Kipa mama jeng golhang na um in. Ahile nangin tuni a hung khom ho jouse masanga hi ipi kipa thu na sei nom am ahilou na lunggel nangman hiche Bangalore sunga na kimanchah nau, hiche Buljol khosung mite hin na. Amaho masanga hi ipi seipeh nom na nei am? Neocha khat eiho media mangcha in sei nom na nei le hin nei le chun phante. Ka kipah in na. I kisei ngai soh kei uvin, khosung khat le veng sung khat, insung khat hina jal in i kisei ngai tu, i kisei ngai soh kei uvin. Natoh i tham nau hahsat, soti la thei lou jong tampi um ding hijongle, boina hahsatna tampi chom chom hin dalha a, kilungkhat kithakhat kingailut vetsahna a. Tuni a hilai mun a mi hijat hi i hung khom thei uve. Ka kipana asang pen in na. Chutah le, ani na ka ga sei nom chu. Ahile. Khosung khat, veng sung khat hi jeh uhen koi tabang adammo hahsa hen lang, aboi hahsa hijongle. Ahithei chan a i kivetto jing na sum le pai hen lang, tha le jung hen lang, ipi jongle na. I kivetto jing jing diu, i kithoto diu ahi ti chu, ka ga sei doh nom e. Okay, thank you so much, golhang na um in. Lunggel ahoi maban a jong hung macha jing uvin lang na. Hi tuni a i kimuto ni apatna jong hilou in, kum kit teng hitabang toh gon ahi phat lang keu nin kou jing uvin lang keu ni athei chan ne ding hung kigong jing kate na. Damsot hen Bangalore, Buljol, lom kiloikhom. Ka kipah e. Tuna bana na chal pai u ten na. Tuni a hitobang Bangalore khosunga dinga kithangatpi um mama jing. Amitin in aman thei. Houbung sunga jong kipe jing. Ahilou le social lang kiti le KSO lam hen lang ipi lam hijongle. Mitin in angaichat jing. Golhang Seiboi Kipgen. Ama hi golhang, in langa Buljol khosung mi dinga jong kithangatpi um mama jing hin ama hi mi jousen angailun, ahepin, chutah le ama jal a kona BCF houbung mite suhlou jeng aban chun i chal thei pouvin jongle tu. Ka doh nom khat chu ahile. Tuni nikho hin mi tampi hi Bangalore khosunga hin ani ani in akhangtel tun ei, Buljol khosung mite ti talouva, khodang namdang ahilou le, eiho jat Kuki sunga mi tampi apung tung hin asang asang i val tauvin na. Hitobang hi aum jeh in eiho Buljol khosung jong mi in atam uvin mi in 100 val ahi tauvin. Tua asanga hi chapang neo ho jong hung khang len len diu, ahung nom jong tampi um nalai ding hin na. Hitobang ahung nom ho, ahilou le, ahung lhung ding ho koma hi ipi seipeh nom na nei em ti chu, nang jong houbung sunga lamkai khat hin dungjui in themkhat hin sei le chun phante. Bangalore hi thingpel a sei dinga chu akimangcha thei ding ahilou le, akimang them dinga chu hoitah sela inchen sim thei hi na. Ahinla, akingolsah ahilou le hitia, mu vava ahilou le mu che ho. Cho a ding vang chun, panna aum poi ti chu, amasapen a ka ga seidoh nom hin tin na. Ahi jongle, khosung mi seh hi, hi jongle, akoi hi jongle. Bangalore a, ahilou le, Bangalore seh kati poi. Gampam in mun hin dalha a gampam a natong ahilou le, them. Thil bol dinga hung hi ta le vang chun. Thil khat vang na. Ngaito puma chu hunga kalson ding ahi. Ahinla, purpose neilou a, hung doh ding vang chu. Okay. Panna bei hi. Okay. Kipa um lheh jingin, in langa kona hung ding hon. lungtup khat, doi le tup khat nei a hi in, i hung kalson uva ahile chun, apha in ahivang doi le tup neilou, just visiting maimai lou le min achena iti man man a hung maimai ho dinga chu panna bei ahi ti chu Kolang Seiboi in hilchetna hoitah in nei in na, kipa mama jingin ahile, tuni nikho hin golhang kiti le eiho lah a dinga jong ahanlou ahitai. Golhang Lilin in. Aman la ngaitah khat in sahpeh un tin aban ban chan talk show chu na cha jing tin na. Ama welcome nan mipi jousen ibonchauva la khat sakhom u tin na. Isah chai sa la ban ban a che diu. Hung kikhom khom in, hung kisuto thotho uvin. Tua hi chapin val ahin, hiche chun avel in Pathen chu loupina chang kit hen lang na. Ipi ipi na jong le, aban ban a hung chal ding hin tin na. Houlimna ho jong, ahilou le ipi ipi ho jong. Aban a ichai in, in khat ding hin. Hiche chun tun, kipatna thei ding uvin na. Tua chu la isah u. La khat isah nalai uvin, aban a la tampi isah nalai diu hin. Tuin kipatna thei ding uvin, Golhang Panthang in taona hin mang in tin na. Kipatna ding hin tan chu. Chun amani phat pe te le. Kipa min sa tu se keima phat mo mo bang ne ka ti lo ma chen. Ti le, Pathen lungsetna jal a hitabang phat pha, phat hoi, dam hahsatna, dammo hahsatna imacha um hel a, i kikhop khom thei hi, eiho phat vang, eiho chih vang, eiho thip vang hi pon, Pathen mi ngailutna le Pathen mi lungset vang hi jeh a kikhop khom thei hi ti chu ka ga seidoh ahin tin, chule masapen in Pathen ka thangvah in. Ipi le, tuni hitabang program ti ding jong hun jong ahi dih pon hijongle, i ga kihou khom uva, i ga lunggel i ga sei khom uva, hung kisuh khom uva, hita hi, maicham te ho i ga sem uva, i ga kisuh khom, la ho i ga sah khom, an ho i ga neh khom u chu athupi mama jeng, ajeh chu athupi chu ipi jeh ham tile, mun chom gam chom cheh a hita hi, sum le pai ho la koima insung nopsahna jeh a hung kalsong kium pon, insung genthei jeh a hung kalsong jong kihi in. Hijongle mi tabang bol nom a bol theilou mi tampi um in hijongle ho, khosung khat, insung khat, kingailut vetsahna le kilungkhat vetsahna hitabang program i gon uva, ahung kalsong u le nao te jouse na chung. Ka sei di jouse. Masanga pan a ban ban in an sei lai in ken sei di. Kana kigot ho jouse. Sei chai gam tan. Ipi le chulai umnauva gamdang ani mi sopi mun lau hi kiha bol lou uva le midang in eibolpi thei lou hi jeh. Eiho le eiho kingailu jin. Kiheto jing utin phat dang phat hung le hitabang a eiman kit theina diuvin Pathen in eiumpi jing u hen lang. Eiho jong eithei jing mi toh eitham nauva. Mi hijat, mi bol kha lou ti mai jong le Bangalore a, iti ham i chep mo nau i lou ipi jong le. Mihem chu mihem kiti hin, Ni kho khat le kibol thei, ni kho khat le kisukhel thei ti tabang khat thil ahi jeh chun. Hijongle mi bol kha lou khat i bol doh u. Jing keima ka first experience hi jeh in nangho chung cheh u kipah in, Pathen in nakhoh tham jong i bonchauvin i umpi cheh u hen, mi hetthei, ahilou le insung kileppi thei, i sol jing theina ding uvin, i toh tham u cheh in, lunglut cheh in, pan la jing ute ti chu ka sei nom kit ahi in, tah le, tahsa lang kisei mai le, asang in neo jo na hi soh kei jong le, lunggel. Comment chu ka bol thei lou hin jong le, kipah sa. Kho he lai ding e. Keima na mu le, lang ding ta lang. Asna he lai ding ta mo chu na. Ni tabang a, i ga kisokhom na, Pathen la mai ka sa khom na, ni khom na, ni ka ngai tu. Kipah lou thei chu ka hin pon. Bangalore ka hung lhun a hin, le, i khu khat ho hi kei gel a la, insung tabang khat a ka gel ahi. Nangho le ka mu a le ka kipah ahi. Chule, tuni hapta la, chule thil hing tu lo sei boi chule, ka sei jong le kipah um. Male chi tabang ho hi kum kit, tha kit jong le, i jom jing ding le. Kipah um in, tuni a hi tabang phat pha phat la i mu sa va pa Pathen thangvah na thei. Gel pha lou, hi ahin nei jing jong le Pathen mapuina jal hin tin. Hitabang mi bol kha lou lou ho, i bol doh ho, mi khantouna khat ahi in. Pathen in i umpi jing hen lang. I toh tham na va jong, mi le sui te hilou le, ahung kisei dan ho thu i ja ahile, kineppi um tah tah hi in, i hi uvin i natoh a mun cheh uva. I poimo dan u hilou le, mi i ngailut dan ho, mi le jui thei ho i hi dan ho chu, hiche hin, ipi i hi u hilou le, tuni a hilai kisuhto a, i kingailut bang u hin, i natoh nau jong hiti hin um jing hin tin, kum kit dang, phat dang jong le, ti sang a, i hoi jo, pha jo in, Pathen in damna eipeh uva le, ana kimangcha jing hin tin. Amen. Tuin abanin, Gothang MK, JC, Sonjamang, tah le Mangtinlen. Nangho li hung kilha kit uva le. MK hung pan o. Kipa um e. Pathen lungset jal in tuni chan gei maicham ho sim khom Pathen pi ju in. Atam jo noma lang hon kini hello mai thei ve. Kei, Bujol a kahung um na pat hi kum thum ti ho vel hi na la in mun cha kala nau hi ka pu SK in mun ko hi na. Achila pu ke mo in, aba ke yong. Achila Bujol a kahung sung hi kum thum ham ti la ko ne hi. Asu kami ni le mang bo hi na hello na. Chuchu hi ching keima, khala ne a chu. Asu ban le ban ki tu mi sanga pha sia, ta maicham ho sim ho pi them ta ka su Pathen lam lai pi ban lang na. Asu ban ki tu no hi jing na. Asu chu hi jing ki tu na la su ka ki. Amen. Summa, amen. Jesse. No, no, no. Kon le, le cha to pia na. Ja, program ko, ko ba action ko. Kei jong kon, ke kha mo lo kon tam ke. Ka le, ka to non pia ki ma kyo le. Ke pha lo to ba ngai ke mu jin na. Ji. Ke ka ki su kong ko ma. Te program ka ma ko ma ma ji. Kipah phat tong le, ahoi hoi tong le, tun kei jong sei le kong kile to, kei le kong na. Number one, trip ho chu apha le na. Le, su hon khom, insung khat te na na. Ka pha to le a. Ka thei thei ka kan jot lai na lai na na. Hoi thei na che na khom na na. Kei hong in la nu te. Kei hong share to te na. Kei hong khom le WhatsApp na kei hong khom te na. Hoi hoi to te na to na ho na. To nei lo, nei lo le. Umna ding kala nei lou, um nom ma na, suto nei lou tin. Apa thei cheng tin, Pathen a mapui cheng tin. Amen. Amen. Son ma? Thei ta. Ipi tao? Ya, nangma min hiam? Boljol veng thah langa na kineppi um tah nungah melhoi tah jong. 48 kg a hung val u chu tuin 57 a lhing tan. I kithangatpi mama jeng uvin. Hin at ta ning. Tun MK Lalboi. MK Mangboi. Ka nungah Ngailun, Miss Ngailun. Ama jong hi keiho dinga kipapi um mama jing. Boi me thu pen hi. Amaho in ahin, ame hu na jong atui mama jing ka neh nailou vang. Ha ne ne uvin lang kiphalam hi uvin lang. Chua, changmai, changmai, changmai. Cucumbers. Cucumbers. This cucumber, no? Gollhang nunga gollhang o. Tunia Bangalore a nom lou na vangset. Nu Rina le insung miten jong tua hi aneh khom pet u ahin. Bu ngah ngah jingin. Achanu jong nungah lhing dede tan. Nang leo. Nang sun na min ipi ham boi? MK Mangboi. MK. MK. Nang ijat na ne dong ne mama jing a ne tui lai tah ahin. Tui tah na ne na lhai jin. Goi in, goi pu la le na ha, ha le ha sutun. Tin le ha kithua ni pen ahin.